Sopite jouse, nilhah pha. Video chomcha kahin sem nom in, chuchu ipi ham tia ahile, kei hin thu hi kamu vah ji pon. Ahinla sopi u le nao te ho hin ahin mu le nopmo asah u hintin, amaho hin seithengna, suhthengna hin bol in, ati jeh a chu video chomcha kahin sem ahin, chuchu hile DTS Bible College a kai ding ho chingthei uvin, by Evan Hoinu Touthang kiti ahi. Hiche chu nasei ham tin hin dong jiuvin, ken kahe pha poi, kasei kha poi, ken ipi ti chu kasei ding ham kati ahile, chuchu clarification chomcha hijongle hin bol in, ati jeh uva chu kahin bol ahin. Hia chun ken koi jih ham, koi sei ham ti chu kahe pon. Hia chu koi hijongle asei pen, abol pen pen chun nana kijah ding u katahsan in. Kei hi imacha hilou. Pakai a dinga jong, mihem a dia jong imacha hilou. Ponse tabang bep kahi bouvin. Ahinla Pakai in kapenthah nia patna nam ngailutna eina pe ahin. Nam iti tenga le mihem nang le kei chu nam ihi ahin. Hiche ngailutna lentah eina peh tah jeh a chu, ngailutna mihem jouse hi katahsa tabang le, chukit le kasopi tabang banga kagel hi mihem jouse hi. Hijeh chun adeh deh inam mi pao khat kibahpi a pao, amaho kangailutna hi ngailutna khonte ahi. Tu chunga jong gal um dinga jong ni 40 jan 40 genthei kagathoh. Thi deh deh a isei la nom in, genthei kagathoh hi nang jeh hilou ham? Nangho jeh hilou ham? Kei a dinga ken hichana chu an kangol khah lou hi. Kei a personal a che jong, personal a dinga che jong kahi pon. Gal um ding tah jeh chu Pakai in kalungthim a eiphuna, kei jong nam ngailutna nei kahi jeh a chu ni 40 jan 40 an ngol a, thi ding ging lou hel a, kahinna kana pe a, taona kana man ahi. Ahile ipi dinga hibanga hi kaminset in nadei u tam? Kagel le kei jong kalungdong jin. Abang kah le, Nu Hoinun adamlou khat ataopeh le athi le e ti ho po. Ahilou le phun asan in tabang bang abol e ti ho po. Ahile tu chunga kasei lou hel, DTS Bible College a kai ding hon, kai ding ho chingthei uvin, by atia kei min ajih kit chu. Khatvei vei gel a chu tahsa chu lungnatna lhasetna kinei ji tho hi. Ahinla chu ho jouse sanga chu hiche ngailutna pa hi alet joh jeh chun imachan kagel kit ji pon. Ahet lou u hi ti chu kagel jing jia, kalung jong na ji lou. Imacha kagel ji lou hi. Ahivang tu chunga jong hi DTS Bible College ten hele kasei tahtah hile nopmo asah thei ding dinmun ahi jeh a chu kahin sei hin, ken iti hijongle tabang thu kasei lou ding ahi. Ajeh chu DTS Bible College K. Salbung mun hi kei dinga lhagao le tahsa a kahung khanletna mun, Pakai in athugil ho eihilna mun ahin, oja ho jong eingailu ngansen, ken jong kangailut ngansen. Ingailut dan u chu, minu kahin, Imphal khopia cheng kahin, chulanga hi Bible kahung sim ahin. Hostel a kaum in, hostel rule ijuisah lou u hi. Ajeh chu kadinmun ahet jeh u hi. Ingailut jal u hin. Hostel rule hahsatah chu jui louva, hitia chu eiumsah u hi. Ajeh chu minu kihin, ilungthim hi muntina kihom jah ahi. I insung lang igel ding toh, i phone ding toh. Chate hi kinei tah gal a kan control peh hi phone a. Ahile i ministry i natoh ding, Pathen thuseina lasahna ho igel ding toh. Le lekha isim ding toh. Iloi igol la khangdong nungah gollhang ngen. Chuho lah a chu Bible kisim ahi. Jan jong ka imut ji lou hi. Mi dinga jan chu kicholna hin, kei dinga jan chu lekha simna, lhohsatna. Adeh deh exam lai la kaha khovah kei kei a. Mai jong phet lou, ha jong not lou a, kalen lut jia. exam kaga bol hi. Hichan geiya chu genthei tah hi Bible kaga simna mun, kangailut tah mun ahin, kasuhmil theilou ding, kahinkhoa dinga. Keiya dia suhmil theilouna mun chu itikin hitia chu kasei ding. Amu a khatvei kathusei a chu, college a genthei tah kakai dan le kalhasetna, eihetthem lou dan u chu kasei thu hin. Eihetthem lou kiti le college rule ahi jeh a chu eisei hin ken achom langa kakilah thu hin. Principal pa mo ahipon ahi. Hitobang chu ahi jeh a chu ken nathusei ho kachunga itile akisuminse dem, itile ama hi akichonlhu dem, tin neigel jongleu chun khoh kasah poi. Ajeh chu Psalm number 37 chang 6. Pakaiyin nadihna chu khovah banga phondoh a, nathemna jong sunlai nisa bah asah ding ahi, ati hi. Kahinkhoa kahin chepi a, ka insunga kalhasetna um jongle, mi lah a seilou, aguh a mitlhi longa Pakai koma katao chu kabol thei sun. Midang thu jong seinom lou, Pathen na kakitoh ding chu kakitoh hin, mi banga muntina mi seise lele jong kahipon. Kanatoh ding jong kakigel jou lou hi. Hia chu ken kathem thu ho hi mi lah jong kasei ji pon, kisei phat ti jong kabol nom pon. Hichun kanatoh a kona min amu tengle, ikipapi tengle, o, kipah ume, kakipah e, kati chu hijeng ahi. Hijeh chun sopite, nanghon nadeidei in neihou jongleu chun, ijat in kaminsetna ding bol uvin lang, ijat in kaminsetna ding gel jongleu chun, ken vang kahin ngailu thotho uve. Hi haina hu kanei laisea kangailut jing ding nahi. Kangailut jing ding nahi uve. Mihem jouse ken kangailutna kibang chet ahi. Kadinga thilse bolbol ho chunga vang, thuse seisei ho chunga vang, kalha ase jin ahi. Ahinla ken mi jouse hi ngailutna kibang chetna kangailutna. Jachom le noise chom jong kanei pon. Muda le munom jong kanei pon. Mi jouse hi ngailutna kangailut jing ahi. Chijeh a chu kachung thu ijat in ase lamin sei lang mite musit ding eibol jongleu chun ken kangailut thotho ding. Kahin ngailut thotho ding nahi uve. Kathi ni geiya nalhagao u huhhing ngam theina ding, ilhagao u sochat theina dinga pan kalah jing ding. Inampiu genthei, nam genthei lengvaite pah banga pahna dinga Pakai koma katao jing ding ahi. Inam kiledohna ding le ilhagao un tonsot gam ajot theina dinga pan kalah jing ding ahi. Nanop nop in neisei uvin khoh kasah poi. Nadeidei neihou uvin khoh kasah poi. Ken thilse kabol pou le imacha khoh kasah poi. Jesun nangailut bangin ken jong nang kahin ngailu jinge, ti chu tunia chomcha kahin seinom ahi. Nikho khat tengle kangailutna vang hin geldoh jingin. Nampi kangailutna hi hin geldoh jing uvin. Hichun, ipi bol jongleu chun, ipi sei jongleu chun phachom ponte. Kalungthim mupa, kalungthim hepa chu Pakai bou ahin. Nang le ken, o, chinu khu hitinte, ama khu hitinte, tia igel ho chu ana hilou thei ahi. Pakai in thil jouse ahen. Pathen in thil jouse ahe nai. Ka olmo poi. Kon isei sen lang, kon ibol sen lang, hijongle khoh kasah poi. Thisan vet khat jong Pakai a dingin, lhepna, thohna dingin, khatvei jong alung kha naipon. Hijeh a chu kalung godonna, kalhasetna, kamuisetna um tengle, Pakai kom bouva katao jia, He Pa, tia kalhasetna mitlhi long ji ahi. Hijeh chun tuni chan geiyin, keima eipanpi a eingailu ho akijumso lam kahepon, kamupon ahi. Pathen in Abraham koma, phatthei nabohte chu phatthei boh ingting, nangma nagaosapte chu keiman jong ama chu kagaosap ding ahi, atin. Pakai in jong kei jong hiche Bible changa chu eina houpi hijeh in, eibolsete jong Pakai koma kanganse in, eiphatthei bohte jong Pakai koma kanganse in, Pakai in atoh ding lom tuni chan geiyin akitoh jingin ahi. Hijeh chun nang chunga kei kisalal ponge. Nang chunga kei boi ponge. Nei suhminset nomna ho jouse pailha jengin, phachom lou ding ahi. Pathen in eidinpi jing ahi. Pathen in eiumpi jing ahi. Hijeh chun ken koimacha jong kakicha pon, koimacha jong kanoise pon, koimacha jong suhminset ding kago pon, koimacha jong vetda mel in kamu thei pon, kamelma pen jong chu kangailut thotho ahi bouve ti chu tunai kahin seinom ahin. DTS Bible College in jong najah u jongle, ken hichu chu seiponte, sei jong kasei lou ahi ti chu ana geldoh uvin lang, Pakai minin ana hethem uvin ti chu nangho adeh deh a nangho jah dinga hi kahin sei ahi e, kakipah e. Hichan chun chai tange, sopite jouse. Pathen in phatthei naboh hen, nampi Pathen in phatthei boh tahen.